Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng, makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sureng-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessue pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare pada engka manekki napabbarakka napakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki siruntu sureng-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca ya memeng napessue pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to allupai untuk sining silessurekku ya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mamuare'i Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Na de' to allupai untuk sining silessurekku, iyaro de'pa napura subscribe Lisa Ridwan Channel, aja' to tallupai silessureng subscribe Lisa Ridwan Channel, terutama na buat pendatang barue, aja' to tallupai silessureng subscribe Lisa Ridwan Channel, mamuare Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para donatur ya pura mabbere silessurekku Lisa Ridwan Channel 65, tentunna saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, mamuare'i Lisa Ridwan Channel makin jaya ke depannya. Dan na pura mabbere silessureng, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, mamuare malleppi-leppi dalle tana laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manekki silessureng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk para donatur ya elo'e tentunya berdonatur ku Lisa Ridwan Channel, engka telo mantaji pemmali, silakan kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi pakkoling nomor rekening silessureng di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi untuk sining silessurekku, terima kasih banyak silessureng, mamuare malleppi-leppi dalle tana laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manekki silessureng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Dan tentunna ya silessurengnge pole ku to cenning-cenning atitta silessureng, siagi-siagi silessurekku engka lo tabbere silessureng, nasaba yasengnge donatur silessureng keikhlasatta bawang. Jadi untuk sining silessurekku, pasti mata jarung teppe'ta silessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engka siwalakki untuk anak mudae atau mappakkarawa botting atau anak dara silessureng lao ipake pakkarawana neneta. Mamuare nabbarakkakiki silessureng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pasti mata jarung teppe'ta silessureng, nasaba aga na gunana baca silessureng ku de'ga teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' to ga najajingki silessureng, nasaba iyatu tellae baca silessureng pole ku tommi teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye silessurengnge baca-bacanna iyanaritu pakkarawana neneta, tata cara surengngi pake ripasituncu limatta siba datu limatta siba lilata silessureng, nakko pura ripasituncu nappa makkapeddekki, nappa tatarek nappasetta ketellu, pura tatarek silessureng nappa tabaca silessureng makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Datunna limakku makkarawa, nyamenna tubummu nakarawa Allahu talu alayya ri tubummu, walatuni atimmu. Nyameng sipoji pakkarawana neneta, pappojinna Adam na Hawa, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro silessureng walaki mamuare mabbarakka, namuni cedde silessureng nakko mattukkenna mui, nasaba aga gunana malampe silessureng bacae nakko de' to ga gunana. Jadi mamuare mabbarakka untuk sining silessurekku, kalloloe, anak dara atau lo mappakkarawa botting wedding silessureng. Dan tentunya saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya narekko engka ada tappa salah silessureng. Nasaba to biasami tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Mohon kurangnya dan lebihnya dampa-dampaki silessureng, nasaba to biasa mememmi. Saya admin undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.